næsta þætti af starfinu hér á N4 ætlum við að kynnast starfi slökkviliðsmannsins. Þetta mjög fjölbreytt og gríðarlega gefandi og skemmtilegt starf vegna þess að hérna, við vitum aldrei hvar við erum í lok dags eða hvar við mætum hér á stöðklukkun 7:30 og hátti ekki verið í Vestmannaeyjum í sjúkraflugi eða þess vegna á Grænlandi. Mist ekki starfinu, alla mánudaga, hér á N4.